Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam. Kapanpun Anda menonton video ini dan dimanapun Anda berada, apa kabar semuanya? Semoga sehat selalu ya. Pada percobaan ini saya akan mencoba street mini 4WD dengan tanpa roller satupun. Hanya dikasih ini ya, pemberat setengah. Dan seperti apa lajunya? Apakah lebih baik atau lebih susah dikendalikan? Kita lihat. Fly on. Aku berlari-lari-lari-lari mengejar mobilku. Aku berlari-lari-lari-lari mengejar mobilku. Ku takkan menyerah, ku terus melangkah mengikuti kata hatiku. Mobilku nomor satu, buatan yang selalu ku cinta. Das, mobilku nomor satu, mobil
Jadi support semua ini kolaborator agar bisa melewati dan ini guys. Soalnya pas ada bumper depan atau bumper belakang itu kan nyangkut, ada yang nyangkut. Rumputan ini saya coba dan ngebut berrumput. Jadi itu tadi ya, bisa kita lihat dalam percobaan tadi tanpa rotor satupun ternyata handlingnya lebih susah karena rodanya langsung menempel ke guide stick sehingga mobil terpelontar gimana gitu, tidak terkendali. Tapi untuk medan offroad yang berumput tapi yang rumputnya pendek ya, itu lumayan bisa menerjang. Cuma kalau rumputnya seperti ini agak tinggi-tinggi itu masih susah. Ini eksperimen yang keberapa jadi saya ya, eksperimen ketiga mungkin ya, tanpa roller satupun. Dan tadi beberapa ada kendala di gearnya lagi ya, mungkin gearnya agak longgar lagi jadi kadang lepas sendiri. So overall lumayan, yang penting kita tetap play on, tetap jogging dan tetap berkeringat ya. Penampakannya seperti ini ya, tanpa roller. Oke, kesimpulan lengkapnya bisa dilihat di slide berikutnya. Mobilku nomor satu, mobilku tak pernah kalah, das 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 warrior. Pada percobaan ini saya akan mencoba street ini 4WD dengan tanpa bumper belakang atau roller belakang. Like a bird on a tree. Nah, seperti apa larinya kita coba aja. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small.
We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free.